Good morning, Mazibanji Konse Kumene Mole. Guys, welcome back to the YouTube channel. Malawan Cameras Zero Tundi part 29. March 2026 date ya nkhondo tsopano ndi 30. That's mwezi wa Nthuntu chiyambire ni nkhondo imeneyi. So mosataya nthawi ndifuna ndikuwuzeni bwana kuti Iran ikuwina nkhondo iyi. Wait, ndilongosola. I will explain. Ndilongosola. Okay? Ndilongosola. Ndopasa an example ya simple mine mungamvetsetsa. Iwe ukuyenda. Right? Ulindi suna mwembe mtu aliyesa. Ulindi phone yako, ulindi drama za kawaida kako drama zako. Ukuyenda mu Cape Town, Kailicha, Hanover Park, Mitchell's Plain, uli ku Joburg, Joburg inde Madlambe na. Yeah, uli ku Johannesburg, Johannesburg ndike chilo Madlanje. Uli ku Benoni, uli ku anyway, ndaiwa Madlambe mbili. Komano anyway, mina mujamu ukuyenda ukumandi akuba. Okay? Ukumandi akuba. By the way, akubage ndi akhanguna makade acha, okay? Yo my bro, yo, give me your phone my bro. Yo, the take you. Bekenongozela, abande akaba. Okay? Yo. Manier, yeah. J. No? J. Yeah. Abande yalakona manje. Okay? Chabe. Kabeza ndi jina makhoza jina mazulu. Hey. Wena. Sapa your phone my bro. Yo. Give me your phone. Where you from? You from Malawi. Okay? You. Be careful my bro. Chabo, muni mosema. I think so, most of you are familiar with this. You can relate. Anthu aja kupeza uli ndi phone yako, uli ndi drama zako. Anthu aja munthu uja wabwera kapita anthu kaya munthu akufuna akubeli ndithu. Afuna akutengere. Okay? So iwe cholinga chako sikuti kulimbana kuti wese wabeli yayi kapa kuti ulimbane nawe yayi. No. Cholinga cha iweyo nchona kuti ukufuna uteteze drama zako, ukufuna uteteze phone yako. Okay? So mwini mose minanga pangile wacha mwina akupanga attack kube wewe ndikulimbana nawo nkusunga nthu phone yako kika manja kuti hayi kwese ukukira akarusa mpeni mwina ukira mpeni lando kutayira uko kumuka nkira uko basi nkupozera anthu ajawo sana kwanitse kukubera drama zako kapena phone yako. Mpaka nakupeza anthu ajawo agonjetsedwa kapena kuti agonja sana kwanitse kukubera phone ija. Okay? Umene uso ndi mtundu umodzi wa winning. Doti uyo wawina. Okay? Sunagonjetsedwe. Ndekuti ujaine ndane ndoti ndoti has been defeated. Ndoti ujayo wagonjetsedwa, wagonja. So zimachitika apa zinzoti iweyo sukufunira kuti pakana iyeyo ujaso kuti umenye so yayi kuti zidziwike kuti iwe wawina. Sukufunira kuti pakana umenye kuti umuphe na. Koma nawe by not surrendering. Okay? Iwe posa surrender, posa gonja. Imene yoso ndi type of winning. Iwe ndio utimeniso wawinaso. You understand what I mean? You understand. Paya manifesta it. The same thing with Milandu ku court. Munthu wina wabwera akuza akule malo andiyanga, nyumba indiyanga, inumbera ku court. Right? Iwe chimene ukangopanga pamene kucho you just have to defend yourself. That's all. Ungofuna uzipange defend wekha basi. Ubereke mbona ineyo malo andiyanga basi
malo ndianga umbolo wanga ndi umu basi unojazibwira amen ndianga chifukwa chakuti muli monse pananga pangire mujamo koma iweyo just defend yourself. Ukapeka mambono uzibhakira wekha bwino ndikupeza kuti mawati ndi yako imene jaso makaso wawinaso mlando. You don't have, I mean, so kuti basi kana umuno nge wina kuti ndakuononga iwe makuti you just have to defend yourself mu court. It means it's type of winning. Ndito pete wawinaso. Yeah, wawina amafuna kubele malako koma wazipanga defend weka. I mean, I think mumvetsa bwino bwino. Okay. Tabe. Ujayo umakhala waluza macha. By not achieving his goals. Posakwanise zimnamarani amafuna kupanga. So doesn't necessarily kuti iwe sisufunira kuti pakana kuti iweyo mpaka kuti basi umugonjese basi kuti kugwetsa kwa kumenye chacha kapena kupoke ora ka uri azipita alibe vuto koma yona sana kubele phone yako ngati sana kubele ndrama zako you are winning. So analysis yayi kulongosa kumene fana longosole pano nkonena kuti Iran by not losing Irani posaluza kumaso posaluza ndekuti is equal to zinothauza kuti is winning. Kame kutamvana popo ndipo kaya pepe tamvana bwino kaya for iyo bayo kai kunguzipanga defend doesn't necessarily. That's why mwena ena kumafosa kuti bwanji kukusi kupha anthu ambiri iziphaso anthu ambiri ngati mmene akuphera Israel, akuphera Americans, kuphera ma civilians ku Iran, kuphulisa maskulu, kuphulisa zipatala ku Iran, over clinic facilities maybe 200, maskulu 100 chakuti aphulisidwa. Okay, that's it. So kuwina kwa Iran so kufunika kuti pakana also kuti pakana abange chanchano kuku yeah okay zimene I mean nzongonjezera right kuti yeah it's necessary nzongonjezera koma iyoyo posa ilola America ndi Israel kupanga zofuna zake ndikuti imene Iran ndoti kuwina. Tamvanani boko. So anthu zolinga zawo nziwiri zosiyana. America ndi Israel pa 28 February anabwera ku dziko la Iran kupha supreme leader, kupha ma generals, kuphulitsa kumene kuchawo zambirimbiri koma zonse zamapangazi anali ndi cholinga. Okay, anali ndi cholinga chake kugwetsa boma, kusentha boma, kenako azikwanitsa kuti nga control dziko licha lifike poti la surrender zimene zinachitike mpaka napano. You understand what I mean? So kuminyidwe sikumalephera wakuba uja kuminyi koma as long as yesana kwanitse kukulanda phone yako ndi drama zako, you are winning. Then umazata amene aku mwandikanika mwandilephera walephera phanga wajeba ukabadweso kasano. You understand? So anthu akumenya nkhondo zosiyana. That's why must strike a Iran akumachita kuti retaliatory strikes, akumachita kuti must strike obwezera fa Iran ikungobwezera ngati kuti Iran ikungozipanga defend ikuziteteza yokha. Si nkhondo nina kuti ase tabwera takumana tetabe kumenyana bwanji tiona amene angawina. No, si nkhondo yakaira. Ndi nkhondo imene ukukabwera tiri ma aggressors abwera uku timpandijani. Yeah, that's all. I think when investors said ndopasana mtundu wachani wawina. For ena sama investa nkhondo hii
sakuinvesta nkhondo kuti nkhondo ikuyenda bwanji. Ena nkhondo isoni ma Americans atenga picture ya nkhondo kuyika akuyika pa mlingo, akuyika pa level, akuyika pa mu picture yonena kuti zikhalengale kuti akumana awiri ndi akumenyana akupimana mphamvu aone kuti akuwina ndani. You understand what I mean? That's why in Trump with the navy is gone, I mean kanga kuti inali nkhondo to 10 to understand amene mphamvu. No. Sina nkhondo to retire. Cause this is fair fight. This is nkhondo yachilungamo iyi kuchika apa. Like, you understand what I mean? In nkhondo yonuzuri, like winner wangu mangido attack, winner afuna abilidwe, winner afuna msokonezele system yake. So winner ya akungozi defender yake. Ndani yakapanda kukwanilisa zofuna zakezo. Ndeuti imene ipangidwa isanduka kuti kuwina. That's why nakapota supreme law nywana muja namkhula maono zoti enemy devil kamoti ndani uyu satana uyu has been defeated wagonjetsedwa. Sana kuti tawina ya. Komano kugonjetsedwa kwa iye kuti sana kwanise kupanga zimene amafuna kudziko la Iran. So mimi ngono zoti iyoyo Iran bayokha ya wina by not losing. Winning by not losing. Kuwina posarani posagonja. Anyway, I think ena no manifest segment tawuza. Manifest sabona kwenu. Mosara nthawi tariye ndithu tingo pang'ono tilowe ku dziko la kondishu. Okay, I mean mongo kwangula mahofisi alolera nkhondo ikukula takapasa dzuloso. So kwa America kuti zichani kuti kwa America anthu akupanga mademo kwa America kumene kupanga mademo pona zoti a Trump tsopano akugwisa ntchito office mola kuika kuapetesa anthu ku nkhondo chani zambiri mbiri. I mean asakufuna nkhondo. Okay, for sakuona reason, sakuona chifukwa chominyira nkhondo. So anthu ambo kwakumacha ku dziko la America. Kuphatikiza aposo tiyeni tipite ku Israel. Ku Israel so anthuso akumachaso. Akumacha and apolisi abwera kwagwira anthu mapanga violent ntani kwa tibula. Iwo akumacha chifukwa chani? Akumacha kufudi atopa kukhala kuma bankers. Atopa ndikukhala kumangobindikira. Pang'ono ngono wiu basi thamangira kuma banka. Akabisira umene kuchako. Umene usumu moyo. Tayi usumu khawa mantha. Wiu kuthamangira kuma banka. Mzimezi umachita ku Israel. So anthu anozoti no. Apita kunsewu amba kumacha kuona zoti izizi zithe zisike. Ndipo anthu akuona kuti apa ankhondo like anthu aluza hope. Ndifaka anthu akumaya nkhula kuti akulu ife tomuna ngati mnake zisintha regime change chitika kuyani anthu tula ku Israel amene koma ndono zoti sizingatheke bwa ngozisiya. That won't survive as a democracy. And we've seen that happen in other countries. You know, it happens in Hungary, the democratic backsliding. It's happening in many other places. And that's a huge fear. I want to live in a democracy. And I think kind of what you just saw happen here demonstrates that kind of the police deciding that we can't even protest against the war. I think that's a huge risk. When it started, I was also a little optimistic that it could bring change to Iran. I think I was very naive, but that's what we've been told. And then a few days in, I realized it was going to be very long because there would be no end game of actually changing the regime in Iran, and then it would just go on and on and on and on until elections. So, guys, thank you so much. Mune na ret maganizo anu kuma ndaupa san type mos mune na maganizo anu comment section. Guys, thank you so much. Mana wende kemenas.